penyembah api ini. Maka ditakuni sidin apa-apa yang bisa kebaikan. Maka si sidin menjawab kebaikan-kebaikan sidin yang sidin anggap baik ternyata adalah hukumnya haram di dalam agama Islam. Lalu sidin bertakun lagi, ada indaka ghairu dzalika. Apakah ada yang lain dari itu? Kira Abdullah bin Mubarak. Sebab yang disampaikan itu bagus, haram dalam agama Islam. Semalam itu nah, merasa bisi anak bibinian pempungasnya yang pina patut lawan anak seorang kadeda, seorang yang mengawininya. Dan karena seorang kawin lawan anak, lalu otomatis sidin ini jasidin aku mengadakan acara waja'altu walimatan tilkal lailata wa hiya awwalul lailatin dakhaltu biha. Aku adakan acara walimah samalaman dan malam itu aku berhubungan lawan anakku jasidin. Nah, pakana tilkal lailati minal majusi aktsara minal alfi. Dan aku mengundang karena itu acara aku besar-besarkan, undangan makan lebih dari 1000 orang yang penyembah api hadir waktu itu. Bertahan ku beri makan aja sidin. Nah, berarti itu kebaikan bagi sidin, para sasidin. Wa qultu hadza aidan haram, itu pun haram ya Abdullah bin Mubarak. Lalu sidin bertakun lagi, hal indaka ghairu dzalik? Adakah lagi lain dari itu? Qala na'am, ada ainah sidin. Mun haram-haram terus kalau kopinan ini kada haram. Jadi ini nah bil lailati allati wa ta'tu ibnati. Pada suatu malam, yang malam itu aku berhubungan badan dengan anakku ini nah. Waktu itu haharatannya suatu malam itu haharatan yang bayi tuan toh. Ja'at imra'atun muslimatun. Sekalinya datang seorang perempuan yang beragama Islam min ahli dinik, orang itu termasuk seagama lawan pian. Ujar yang si penyembah majusi ini, orang itu memang tetanggaku berseberangan rumahnya agamanya Islam. Inya datang tasar raja min siraji, minta nyalakan api. Baharin itu kan udah kayak ubur itu loh, ubur yang napa lampu ubur bahari pil latat hidung ya kalau entah. Nah itu ubur itu lalu orang tuh kada api. Yang bibinnya ini kada bisi api di rumah. Sedangkan yang di rumah sidin ini kan orang penyembah api kada bisin api ya lah. Jadi api itu bernyala aja terus. Lalu tasar raja min siraji, orang tadi si bini-bini tadi mengambil membawa lampu minta nyalai lawan lampu si majusi ini nih. Makanya rokok toh lawan rokok menyalai ya lu sudah menyala itu modelnya nah. Nyemang awal aja nah Pak rokomo aja yang menyala tuh nak menyalai rokok aja kalau nah itu modelnya tasar raja min sirajin ini. Lalu jadi sidin ayo aja situ. Pak auqadtu siraja, bahkan aku nyalai api kok lampuku ubur pun itu lebih nyarak lagi supaya inya nyaman menyalai lampunya. Ujar si majusi tadi. Para jaat. Lalu orang tadi si perempuan tadi ujian lampu yang dibawanya menyala, babulitnya ke rumah punya barang. Sekali sampai ke rumah, wafaat padam lampunya. Lampunya pajah. Pada khalat sanian datang pulang ke rumahku di sini. Meminta pulang minta nyalayakan, wow qaddu siraja, aku nyalayakan lampunya. Wa kharajat, lalunya keluar pada rumahku, bulik ke rumahnya, wa asfa'at sekali lampunya pajah pulang. Pada khalat hadisan, datang pulangnya masuk ke rumahku minta nyalai api. Lampu tadi, wa qaddu siraja, aku nyalai pulang. Summa berbulik-bulik semua atbat pajah pulang. Sampai berapa kali sudah nih? 4 kali loh kok. Maka faqultu fi nafsi, aku berpandiri dalam hatiku jasidin. Orang ini pina bingung, pina aneh, mencurigakan. La'alla hadhil mar'atu, mungkin saja perempuan ini jasusatal lususi, mata-mata pencuri. Jangan-jangan jadi suruh bubuhan perampok atau mencuri. Maintai di mana kelemahan-kelemahan rumahku. Pas haratan aku guring, datang perampok atau pencuri masuk kena. Nah ini jangan-jangan mata-matanya minta-intai aja tuh napa-napa benda-benda yang pena yang patut diambil. Ujar si ini tadi. Maka aku penasaran jasidin. Fakharajtu khalfaha. Waktu bini-bini tadi mengambil menyalai lampunya berbulik ke rumahnya, aku iringi dari belakang jasidin. Aku iringi pada khaltu manzilaha, aku masuk ke rumahnya bagi gimitan.
ala banatin laha, rasa kalinya di rumahnya itu rumahnya halus saja, besusun guringan yang anak tadi bibinian, anaknya oleh bibinian perempuan tadi nih, bibinian ini perempuan leh. Nah, jadi anaknya si Din yang bini-bini tadi nih, banyak anak besusun nah babaris. Jadi aku jadi berjalan di rumahnya itu melalui batis-batis anak yang guring ini, yang guringan ini berabahan. Nah, lalu falamma dakhalat, manakala bini-bini ini masuk ke rumah, qulna, si bini-bini yang anak sidin yang di rumah berabahan itu bangunan, kulihati kutipakannya malam ya, kalau sudah masih melihat parah kayak cuma kada ketahuan tuh nah. Qulna, bubuhan anak sidin yang bangunan tadi ini bapandir laha kepada mamanya, ya ummah, wahai mamaku, ya ummah, kita wahai dikatakan mak, hal ji'ti lana bi syai'in, adakah engkau membawa untuk kami sesuatu? Adakah pian membawa napakah? Fa innahu lam yabqa lana taqah, kami sudah kelaparan benar, kada ada bisi kemampuan lagi berabahan, kada ada bisi kemampuan duduk aja kada kau lagi, napa kelaparan sekalinya. Yang berbaris anak di rumah kelaparan, wasubba minal ju', dan kami sudah sangat lapar, ditimpa kelaparan benar sudah. Nah, rupanya sako yang berbelik-belik itu sako. Dia sidin kan bertambah sidin curiga, apa nih maksudnya? Pada ma'at ainaha, sekalinya bini mama sidin yang perempuan tadi nih menangis, pada ma'at ainaha, mencucur air matanya. Wa qalat, dan si perempuan yang mamanya tadi bapandir menjawab yang anak yang banyak dan menakunin, apa yang pian bawa? Ujar mamanya, istahyaitu min rabbi, aku sudah itu menyebarang sana nah. Lawan yang rumah sebarang sugih nintoh, tapi aku supan lawan Tuhanku, an as'ala ahadan dunah, bahwa aku meminta seseorang selain Allah. Ujar si perempuan tadi nih, aku nak anak ibu ucap bulang bulik ke situ, cuma aku supan bapak dah. Berapa kali bapak dah kisah minta api, kisahnya anak bapak dah minta tolong, nah sebenarnya cuma bila parak rumahnya bertamun orangnya ada tahu ucap. Nah itu modelnya kisahnya kisah bapak dah minta api, padahal nak ucap nintoh. Makanya bulang belik ini. Wa khasatan, apalagi ujar yang mamanya subarang rumah kita walaupun sugih min aduwillah, inyan itu termasuk musuh Allah. Wa huwa majusi, orang tadi menyembah api nakai. Maginnya aku lawan sesama muslim cekin asal. Ada kata ucap apalagi lawan orang yang subalah, ujar yang mama nenek. Qala Bahram al-Majusi, ujar Bahram itu mendengar nangka itu si Den. Kan sin berkisahnya lawan Abdullah Mubarak ya Allah, berkisah. Ujar si Den, falamma sami'tu kalamaha, manakala aku mendengar dari kejauhan ucapan mamanya tadi, raja'tu ila dari, aku berbulik ke rumahnya si Den. Berbulik ke rumah. Berbulik dengan cepat ke rumah. Wa akhadtu tabakan, aku ambil cipir. Wa ja'altuhu mul'anan min kulli syai'in, aku isi di cipir itu macam-macam makanan. Sembako lah yang sudah masak macam-macam dibuat isiden di cipir itu. Padhahabtu nafsi ila dariha, maka aku datang berbulik pulang ke rumah si perempuan tadi seorangan. Nah, datang ke situ pulang. Qala Abdullah bin Mubarak, Najm Mubarak, nah hadza khair, ini yang bujur. Jadi Mubarak ini yang bujur. Ini yang bujur, walakal bisyarah. Nah, jadi jar Abdullah bin Mubarak oleh Allah taala nih. Ini mungkin yang menjadi kenapa Allah yudhon itu lawan nyawa dalam hati sidin bangrah sidin gitu cek sidin, walakal bisyarah, engkau akan mendapat kegembiraan, aku hendak berhabar lawan nyawa suatu kabar gembira yang luar biasa. Ujar Abdullah bin Mubarak, wa basyartuhu, lalu sidin kisahkan biru ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa sidin bermimpi akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidin ini termasuk tabi'in lah yang zaman generasi ketiga. Wa qasastu alaihi ar-ru'ya, maka aku kisahkan lawan si Majusi tadi akan bahwa aku bertamu lawan Nabi. Nabi tadi minta pasanakan salam lawan pian, dan padahkan kabar dari Allah taala bahwa Allah taala ridha lawan pian. Nah, mendengar nangka itu himungai sidin langsung faqala, lalu berucap si Majusi tadi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, masuk Islam langsung. Nah, mendengar kabar gembira nangka itu imbah karenanya kahihimungan kan patuh kada apa kada ya kalau lawan sidin ini mendengar berita nangka itu kahihimungan, fakharra min sa'atih, tersungkur
kagugur di kita awak sidin talukup imbah berucap syahadat itu talukup wa mata mati bakajut. Orang bahari bila kahimungan bisa jauh sampai mati bakajut takajut himung di kita sampai mati bakajut tasungkur sidin langsung itu situ sini aja kita langsung mati. Imbah itu si Abdullah Mubarak walam abrah dan aku pun jesidin melihat orang ini tajangal mati walam abrah aku kada bebulikan masih di situ aja di rumah sidin aja hatta gasaltuhu sehingga aku mandii si majusi tadi dengan cara Islam wa kafantuhu dan aku kapani wa sallaitu alaih dan aku sembahyangkan wa dafintuhu dan aku patak. Seluruhnya yang menggawi si wali Allah Ta'ala ini nyata dapat rahmat ya kalau orang yang bakar rahmat yang memandai menyembayangkan seluruhnya berdatang sampai memataknya. Nah, lalu itu kejadian yang menimpa atau yang dialami oleh Abdullah Ibnul Mubarak. Jadi Abdullah Ibnul Mubarak ini salah satu tabi'ut tabi'in yang mulai dari miskin hidupnya sampai sugih. Dari miskin pemurah, basugih, lebih pemurah. Sampai sidin penyugihnya di kampung sidin. Sehingga sidin pemurah benar. Saking sugihnya di kampung, suasa kampungan sidin hajiakan. Oh, saking sugihnya. Jadi kesugihan sidin itu untuk kebaikan orang banyak. Itu kesugihan sidin. Asalnya sidin dulu. Ada kisah sedikit lah, saking pemurahnya sidin nih. Ada tamu datang bilang ke rumah sidin. Ini waktu sidin miskin. Di sidin ini apa yang disorong-sorong nih ruang tamu nih? Ada yang disorong-sorong. Ada paling kuda. Kuda bini pulang. Halus. Jadi jangan Abdullah Mubarak nih kepada kuda bini tadi. Yang bini sidin di rumah paham sudah. Bah jangan sembeli sidin yang kuda yang sini. Jadi ujar yang bini pian di rumah kita ini macam-macam sudah habis ini itu habis segala macam pian ini terlalu pemurah banyak habis sudah kita ini kuda pangsa gini harta lagi diisi aduh sembali lagi nih toh punya bila pin menyembali ulurnya keluar di yang bini mancam ujar yang Mubarak alhamdulillah menyawa keluar tatap kok sembali sidin tatap nah yang bini keluar kada perlawas datang perawan muda yang cantik atau nasi kata siapa lah panjang magesahnya nih toh nonggesah jadi akhirnya sidin itu sekalinya kasudah-sudahannya ada orang bertawar yang bini yang keluar tadi tuh kok 40-an lah umur datang nih umur 17 ayo minta jadiakan bini tuh lawan sidin imbah yang keluar yang berpuluh ini nih nah itu hikmahnya bersedekah sekalinya ya kalau alhamdulillah benar. Jadi pian aduh saya bila bini rangut jangan kayak itu tuh. Mendengarlah pengajian malam Kamis tadi. Ya kalau. Jadi ujar sidin alhamdulillah hilang kuda, hilang bini, tapi kada apa-apa. Bini tuh aja sidin datang bini anom. Nah ya kalau sidin itu lagi miskin ya pemurah. Pas sudah suki pemurah benar. Sidin hajiakan seluruhnya lawan ungkus-ungkusnya, lawan pamakannya seluruhnya berataan sidin sakampungan. Nah waktu itu. Nah, kenapa sidin kayak itu? Karena sidin menemui orang pemurah luar biasa. Lalu sidin berucap, wa kana Abdullah ibnu Mubarak yaqul. Abdullah ibnu Mubarak berucap, ujar sidin, ibadallah. Asalnya ya ibadallah, ya-nya dibuang karena itu kan mafhum sudah. Wahai hamba-hamba Allah, ista'malu as-sakha'a ma'a khalqillahi ta'ala khaira. Kalian perbuatlah dengan sifat pemurah bila bergaul dengan makhluk-makhluk Allah Ta'ala. Khaira akan kebaikan. Artinya bersifat pemurahlah, tapi bujur-bujur karena Allah. Nah, bujur-bujur karena Allah. Karena apapun kebaikan yang kita gawe bila kada karena Allah, kada kawadi padahkan khair. Kada kawadi padahkan khair, kada jadi kebaikan bila kada karena Allah Ta'ala. Lalu jasidin bersifat pemurahlah wahai hamba-hamba Allah kepada makhluk-makhluk Allah Ta'ala. Ada kalau kisah yang baru ya, kalau kisah di awal-awal sini kisah pelacur, bini-bini pelacur. Nah, dapat taufik, dapat taubat oleh Allah Ta'ala, dijuluki taubat, masuk surga. Harau gara-gara memberi minum anjing aja. Hah? Anjing aja yang diberi minum, apalagi manusia sampai kanyang mariga-riga terpaluh-paluh. Makan peribasanya tuh. Nah. Wakana
Jadi di sini fa innahu, karena bahwasanya Allah taala, fa innahu taala lah yang qulu memindah al-a'da'a akan musuh-musuhnya ila darajatil ahibba, kepada derajat kekasih-kekasihnya. Sebab pemurah tadi. Ini musuh Allah nih orang ini. Cuma karena bersifat pemurah, derajatnya berubah menjadi kekasih Allah. Musuh Allah tuh. Maka ini kan penyembah api ya kalau. Musuh Allah kan ada penyembah api ini nih. Nah, langsung orang ini masuk surga jadi kekasih Allah Ta'ala. Sebab pemurah gitu. Padahal sederhana benar yang dibarinya itu ya Allah. Ada yang terlalu ganal benar tuh. Nah cuma orang bahajat benar nih masalahnya. Bahajat benar. Jadi bila orang tuh bahajat benar. Nah, urusan yang penyawaan nih, pamakan kita bersedekah orang itu karena benar pahalanya. Amun orang untuk berhutang lawan kita hendak bayar kredit pesawat helikopter aja kada usah. Ada apa nih tuh? Yuk kada dihutangi. Napa aja? Aku hendak bayar kredit pesawat terbang. Oh. Kada apa-apa itu. Sebab inya mengkredit pesawat terbang seorang sapi diajak kada bisi. Untuk membayar. Nah, itu maksudnya. Nah, lawan ujar guru sekumpul bahari lah. Ini rahasia panggil lah. Cuman naran tebungkaran sudah sebongkar sekali ya kalau ujar guru bahari lah. Siapa aja orang makhluk Allah Ta'ala ini, hamba-hamba Allah Ta'ala ini bila kada bersifat pemurah, haram jadi kekasih Allah Ta'ala. Nah, alim kayak apa aja, banyak ibadahnya kayak apa aja, kada kawa terusir dari wilayah kekasihnya Allah. Bahkan orang tadi jagar jadi musuhnya Allah Ta'ala. Lalu kita menuntut ilmu, kita ini biasa anak mesti menuntut ilmu, padahi anak kita itu jangan sampai anak kita bersifat pamalar. Jangan sampai anak kita bersifat pemalar. Didik anak kita itu bersifat pemurah. Sebab kena biar alim kayak apa aja, titel panjang-panjang kayak apa aja berkilo-kilometer panjangnya, tapi jaga dari musuh Allah Ta'ala rugi. Nah, apalagi biasanya alim ada, ahli ibadah ada, pemalar pulang. Mungkin nyai. Ini ahli ibadah ini sudah, alim sudah. Tetap kada kawa masuk di wilayah kekasih Allah, kada kawa masuknya gara-gara sifat pamalar. Maka pamalar ini pian manusiawi. Arti manusiawi itu kita benar. Pamalar itu kita benar. Cuma jangan diiyakan. Memang kita kenapa pamalar beratan, misi beratan pamalar. Jadi ya Allah ya tuh. Nah, cuma jangan diiyakan. Mun kita tuh memberi, kada kau memberi pol. Nah, jangan kada memberi lalu-lalu. Sepertiganya barang memberi. Nah itu jangan maihidayakan benar. Dikarasi nafsu yang sifat pamalar ini. Karena dalam pandangan Allah Ta'ala yang kita pamalarakan itu kada ada nilainya. Kita nih misalnya memalarakan apa? Misalnya dia memalarakan sepeda motor, memalarakan ini itu segala macam. Dalam pandangan Allah itu kada ada nilainya. Kada ada nilai. Menjadi bernilai bila kita bersifat pemurah. Al-haditsus sabi wal isrun. Hadis yang ke-27. An Ikrimah maula Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma. Dari Ikrimah ini patuanan Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kana yaumul qiyamah, apabila kaina hari kiamat terjadi, sesudahnya itu satarallahu ta'ala baina abdin wa baina kullin nas. Allah mendinding antara seorang hamba dengan yang lain-lainnya dari kalangan manusia. Jadi Allah Ta'ala itu mendirinya itu memandiri perorangan hamba ini. Cak aja kita tuh bergilir satu-satu. Imbah sudah tuntung hisap ya kita. Ayo Pak berkumpulan wayah yang dihisap itu nah. Wayah yang paharatan dihisap itu nah. Nah, ada yang tuntung sudah, ada yang belum, ya Allah, ada yang masih dalam proses nah itu. Nah, maka Allah Ta'ala memandiri perikungan. Perorangan dipandiri Allah Ta'ala. Itu maksud satarallahu baina abdin wa baina kullin nas. Setelah perorangan tadi dipanggil Allah Ta'ala, fayadfa'u ilaihi kitabah hasanatihi. Lalu Allah julung lawan si orang yang perorangan tadi ini akan
catatan kebaikannya waktu di dunia. Di kiau maksudnya si Anu bin Sano sini. Ya Allah Ta'ala. Nah, yang bila sudah dipanggil ke sini yang lain tuh Anu tuh ada mendengar dulu. Ini sudah ada pengumumannya, ya dijawab pengumumannya lah, pengumuman yang seluruhnya mendengar kejahatan kita, kebaikannya ada juga nih itu. Ya sudah itu taliwatin itu. Hanya sudah yang simpun, lalu menghadap Allah Ta'ala pulang satu-satu. Nah, setelah menghadap Allah Ta'ala, jar Allah Ta'ala, ini nah, catatan kebaikan nyawa. Fayaqra'uhu, maka orang tadi membaca. Jar Allah Ta'ala, baca pang dulu. Baca dulu, ini sudah, Bang sudah tuntung pembukaannya, stempel aja belum lagi. Cap tanda tangannya belum lagi, baca dulu sebelum yang disempel nih kan, sebelum diperangkul lagi. Nah, fayaqulullahu ta'ala, mbah orang itu membaca, lalu Allah berfirman, ma tara, apa yang kau pandang di situ, apa yang kau lihat. Fayaqulu, maka si orang tadi berkata, ara hasanatin katsiratan, atau katsiratan bismillah, aku melihat kebaikan yang banyak di situ. Ujar si orang tadi nih, catatannya banyak, simpun sudah. Ya kah jar Allah Ta'ala. Wa yaqulullahu Ta'ala, jar Allah Ta'ala berfirman pulang, hal naqasa minha syai'un, coba pang lihati lagi, adakah yang kurang? Catatan nyawa kebaikannya waktu dunia itu adakah yang kurang? Nah, lihati pang. Kalau benar salah tulis ke malaikat ya kalau lihati dulu. Fa yaqulu, maka si orang tadi berucap, la, ada yang kurang tuh hanai. Pas malaikat ulun pernah ini ulun ingatakan. Maka waktu itu ingatan kita dikembalikan oleh Allah Ta'ala. Lalu kita ingat yang dahulu pernah menggawi ini, yang kebaikan ini. Adakah di catatannya? Ternyata pas tuh hanai sudah. Nah, thumma kemudian yadfa'u ilaihi kitaba sayiatihi. Allah menjulung pulang catatan kejahatan orang tadi. Fayaqra'uhu, maka orang tadi membaca pulang. Surah Allah Ta'ala baca aja Tuhan pulang kejahatannya. Fayaqulullahu Ta'ala, lalu Allah berfirman, ma tara, apa yang kau lihat di situ? Fayaqulu, maka orang tadi pun berucap, ara sayiatin katsiratan, ulun melihat banyak kejahatannya yang ulun gawi, dan itu dasar bujur. Fayaqulullahu Ta'ala, ata'rifuha, apakah engkau mengakuinya? Fayaqulu na'am. Fayaqulu na'am. Bujur ujar yang si orang tadi ulun dasar bujur yang kayak itu. Fayaqulullahu Ta'ala, hal zida alaika syai'un, apakah catatan kejahatan nyawa yang kujulung lawan nyawa itu setelah engkau baca ditambahi kau oleh malaikat kejahatannya? Walaupun ditambahi misalnya cakai ibarat kita pernah minum arak toh, minum yang mabuk secangkir, ditambahi malaikat jadi 2 cangkir catatannya situ, adakah? Fayaqulu la, pas sana hadapan dasar bujur secangkir aja, kadang jadi 2 tuh catatannya. Tumma kemudian, nah jadi 2 macam sudah ya kalau jadi model kayak mencocokkan data aja kita, saking apa jorang naranya itu teliti bener ya kalau dihisap sudah, pembukaan sudah, belum pasang perangkol lagi, belum tanda tangan lagi, nah dicocokkan datanya dulu oleh Allah Ta'ala. Bujur kada kebaikan nyawa nang kaini nah kejahatan nyawa kaini bujur kada, ternyata bujur keduanya. Tumma kemudian yadfa'u ilaihi ru'atan, Allah menjulung pulang selembar kertas. Nah ini kada bebuku, selembar kertas. Fayaqra'uha, maka orang tadi membaca pulang selembar kertas tadi, catatan di situ. Fayaqulullahu Ta'ala, Allah berfirman kepada orang tadi, ma tara, apa yang kau lihat di situ? Di catatan yang selembar tadi. Fayaqulu ara hasanatin katsiratan, ulun melihat kebaikan yang banyak di situ. Banyak kebaikan setelah melihat. Fayaqulullahu Ta'ala, jar Allah Ta'ala, ata'rifuha. Nah sekarang kamu melihat kebaikan yang banyak, ata'rifuha, pinando kada nyawa. Tahu kada nyawa di situ banyak kebaikan, bahwa engkau berisi kebaikan waktu itu yang pernah kamu gawi ini, pernah kada kamu? Fayaqulu la, jar orang itu kada merasa Tuhan yang menggawi kebaikan itu. Asa kada dapang ulun yang kaya mahajiakan orang, asa kada suah. Timbul di situ ada catatannya mahajiakan orang. Nah, yang bejakat asa kada suah juga bejakat, tapi timbul ada ulun terus itu bejakat. Menyumbang semiliar kada suah juga, menyumbang semiliar, di situ ada tulisannya menyumbang semiliar. Membangun sebuah masjid ganal seorangan, ada juga catatannya situ. Padahal kada pernah dunia timbul ada catatannya di situ. Nah, jar Allah Ta'ala, fayaqulullahu Ta'ala lahu, hadza ini adalah mimma dzalamuka, pahala orang-orang yang pernah menjalim akan engkau. Nah, wa azuka, yang dahulu mereka itu mengganggu dan menyakiti engkau. Wa akhadhu malaka, dan mereka pernah mengambil harta engkau, biar sedikit harta diambil, min ghairi ilmika, yang engkau kada tahu. Nah maka pahala ibadahnya tadi kujulung ke nyawa.
Kayak ulun di sini menyumbang 1 miliar. Nyumbang 1 miliar. Lalu ulun imbah balik ke rumah menyakiti tetangga. Perasaan hati tetangga ini sakit gara-gara gawian ulun. Maka ulun menyumbang 1 miliar nih kena cager dijulung pahalanya lawan tetangga tadi. Nah, apabila tetangga tadi kada maikhlaskan. Nah, itu maksudnya. Nah, jadi di sini kisahnya ada amal ibadah yang kita kada manggawi tapi pahalanya kita dapat. Apa itu? Sababnya apa? Yaitu gara-gara kita sabar menerima gangguan makhluk. Kada menganggap, kada sarik, kada tersinggung. Amun misalnya pang orang tadi mengganggu kita, kita sarik, tersinggung, membalas, itu ada dapat pahala kayak ini. Bebalasannya memang dihitung juga. Namun kita bersabar, ya kalau disambati orang tak kulihin, ya. Imbahan itu pulang diganggu orang, berdiam ya, kada sarik. Nah, ini kena pahala orang yang beramal tadi dijulung ke kita. Wa ala hadza hikayatun. Nah, atas hadis yang di atas tadi ada sebuah riwayat cerita dari Ibrahim bin Adham. Hikayatu Ibrahim bin Adham. Ini seorang sufi juga lah, ulama besar juga nih. Kana lahu sidin ini bahari kan gubernur sidin rasanya nih. Pejabat pemerintah tinggi jabatannya penguasa. Kana lahu isnani wa sab'una abdan. Sidin waktu jadi pejabat masih kaya raya bahari berisi 72 hamba. Budak di kita. Bahari kan budak ada diperjualbelikan ya Allah. Falamma taba manakala sidin sudah bertaubat dari jabatan sidin, hampir sidin jabatan sidin lapas, harta sidin beriakan keberdataan, budak itu juga. Waraja ilallahi ta'ala, sidin bertaubat dan kembali kepada Allah. Ataqa jami'ahum, seluruh budak sidin yang 72 itu sidin merdekakan. Padahal berapa sih kong budak itu harganya? Bisa sampai 100 juta harganya seikung itu. 500 juta seikung. Sidin merdekakan bertahan. Thumma inna wahidan. Kemudian suatu hari nih, wahidan ada seikung di antara budak tadi, min haulail abid, di antara budak yang banyak tadi, imbah sidin merdekakan, kan masing-masing balik ke kampung-kampungnya masing-masing ya kalau. Nah, ada yang masih di kota situ, ada yang merantau ke mana-mana tuh. Nah, suatu hari ini ada summa, kalau summa ini artinya lawas halatnya jaraknya. Suatu hari Ibrahim bin Adham hartan berjalan-jalan, sidin pengalaman aja orangnya. Ketujuh menuntut ilmu kemana-mana. Lalu sidin suatu hari bertamuan lawan salah satu bakas budak yang sidin merdekakan ini. Nah, inna wahidan min haulail abid syaribal khamra. Saklinya orangnya minum minuman keras. Palakiya Ibrahim bertamuan don. Ibrahim bin Adham ini bertamu di jalan nih. Wa qala lalu berucap si budak yang bakas budak tadi nih. Ya pulan, ada pinandu panglawan bekas patuanan. Ya pulan, woi ya cakap kita sini, ucil, amam, dullani ala baiti. Ada hipang jalan mana? Jalan menuju rumahku. Ini orang mabuk asal berucap Mana jalan menuju jalan rumahku? Dullani ala baiti. Qala ujar Ibrahim bin Adham, na'am, ayo jalan Muhammadahina. Dituntun sidin orang mabuk nani padahal lahu sakalinya sidin bawa ila makbaratin minal makabir, ke kuburan sakalinya. Kepada kuburan di antara kubur-kubur yang ada di situ. Jasidin nah rumahnya mana? Dari kuburan sini. Falamma ra'a sakhranu al makabira, manakala simpang mabuk yang bekas hamba sidin tadi melihat lawan kubur tadi yang ditunjukkan si Ibrahim bin Adham tadi, darabahu darban syadidan, sidin tampiling. Maka dorban sadidan dengan tampiling yang keras dan kencang, tapuk sidin tampiling. Tunggul di sidin. Nyaman ini madahya rumah di kubur sini kah? Wa qala qultu. Jadi ujar sidin, aku tadi berucap dullani ala baiti, padahi di mana alamat rumahku? Wa anta tadulluni ila maqbarah. Sakanya engkau membawa menghiritku ke kuburan ini. Sarik sidin tampiling sidin. Kada melawan Ibrahim bin Adham ini. Faqala, lalu Ibrahim bin Adham berucap, ujar Ibrahim bin Adham, ya rasak, wahai orang yang, ini bahasa kitanya nenek, bahasa kasar masa dikit nenek, ya rasak artinya bungul tapi pemandir,
Rasak beneran itu. Wahai rasak, wahai bungul pamandir jasidin. Petambah sarik sebut bungul nih. Waya qalilal aqli, wahai pembabar, handap berpikir. Hadzal bait haqiqatan. Nah, ini pekuburan adalah rumah yang sebujurannya. Ujar Sidin. Wasairuha, sedangkan yang lain-lain rumah yang banyak gedung-gedung itu majasun. Majas aja, kada bujur. Kada bujur-bujur rumah, mun rumah sebujur-bujur rumah tuh pekuburan itu Sidin. Nah, mendengar nangka itu pabada bidarbi bertambah Sidin menampiling. Wali dipukuli Sidin, kan orang mabuk, udah tahu di wali, pukulinya pada abid darbi. Wakana yatribu bisaut, bahkan memukulnya kada lawan tangan lagi, lawan cambuk memukul. Nah, maka kada pukul sekali nih, pukul benar. Wa kullama yatribu bisaid yaqulu Ibrahim bin Adham. Manakala sekali memukul, Ibrahim bin Adham kada membalas, bahkan membalas dengan ucapan ghafarallahu lak. Mudahan Allah mengampuni nyawa. Dipukul pulang, ghafarallahu lak. Dipukul pulang, ghafarallahu lak. Nah, kaulah kita nak itu yuk. Ndak kawa kita buka, bebelik pulang ngambil barang sekalinya. Nah, ini ghafarallahu lak Ghafarallahu lak. Haratan wa baina ma huma kadzalik. Haratan Ibrahim dipukuli oleh si mabuk tadi. Ja'a rajulun akhar, datang laki-laki yang lain. Yang dia orang-orang lain datang ke situ melihat tumburan. Apa nih jadi waqala ya fulan, oi fulan. Matasna, apa yang kau gawi di sini? Tadrib maulaka alladzi a'taqaka. Kenapa nyawa memukuli patuananmu yang dahulu pernah memerdekakan engkau? Rupanya laki-laki yang datang ini pinando. Kon Ibrahim bin Adham ini, kenapa nyawa waninya memukuli? Padahal orang yang dipukulin ini orang yang dahulu patuanan engkau, yang sekarang sudah memerdekakan engkau. Nah, wa kana la yashuru ad-dharibu, sakalinya yang si pemukul mabuk tadi kada merasa anna hadza maulahu, bahwa ini adalah patuadannya bahari yang berjasa ganal. Faqala, ujarnya yang mabuk tadi, man hadza, siapa ini? Qala al-hadir, ujar laki-laki yang datang tadi, anna hadza maulaka al-mu'tiq Ibrahim bin Adham. Orang ini patuanan engkau yang pernah memerdekakan engkau, narani Ibrahim bin Adham. Falamma alima anna hadza mu'tiquhu, manakala Sidin tahu bahwa orang yang dipukul ini adalah mu'tiquhu, orang yang memerdekakan Sidin, yang si pemabuk ini, nazala an farasihi, turun dari kudanya. Hartan berkuda Sidin. Turun dari kudanya. Wa tadara ilaihi, lalu meminta ujur, meminta ampun lawan Ibrahim bin Adham. Ampuni ulun, nah, salah ulun. Ada pinado pang lawan pian. Maka ulun dalam keadaan mabuk juga. Ada tahu pada pian ini si Ibrahim bin Adham pertuanan bahari, maka pukul bener nih. Padahal cak si melawan kalah pian nih. Ibrahim bin Adham orang jagau juga. Cak bari-bari mantan preman juga sih kan. Mantan pejabat juga gagah. Nah, wa qala Ibrahim, ujar Ibrahim bin Adham, qabiltu wa afautu wa tajawaztu anka. Ku terima maaf. Wa afautu, ku maafi kesalahanmu. Wa tajawaztu anka, dan ku lupakan seluruh kesalahanmu tadi. Nah, kawan luar biasa nangkes betul tuh biru-biru sudah mau hatu. Qala ad-dharib, ujar yang memukuli tadi, ya maulaya, wahai patuananku, kuntu adribuka. Ulun tadi mbah memukuli pian, wa uzika, dan mengganggu pian, wa anta tad'u bi du'ain hasan, bahkan ulun lihat pian waktu ulun pukul sekali, pian mendoakan ulun dengan doa yang baik. Wa taqulu, dan engkau berdoa bi kulli darbah, pada setiap pukulan dengan doa ghafarallahu lak, ghafarallahu lak, dipukul disahut dengan ghafarallahu lak. Mudahan Allah mengampuni engkau. Ujar yang Sidin tadi nih, wa qala kaifa, ujar yang si mabuk tadi, kenapa pian sampein kawan engkau itu tuh sekali dipukul malah minta kawan ampun lawan ulun? Kenapa pian kawal luar biasa yang itu tuh nah. Waqala, ujar Ibrahim bin Adham, kaifa la ad'u laka, bagaimana mungkin aku kadang mendoakan engkau doaan hasanan, akan doa yang baik, wa anta takunu sababan li, sedangkan engkau menjadi sebab bagiku ila dukhulil jannah, masuk aku ke dalam surga. Bidarbika, dengan sebab pukulanmu tadi, iya kepadaku, wa adzaka, dengan sebab gangguanmu kepadaku. Nah, Ibrahim bin Adham ini berpikirnya sampai ke situ. Waktu Sidin dipukuli, Sidin merasa di Sidin nih, bila aku bersabar, inya memukuli, sebab aku bersabar tadi inya memukuli. Nah, itu menjadi sebab aku masuk surga.
Presiden anunya tuh sampai ke situ berpikirnya. Nah maka di sini mun kita nih kira-kira ada kondor ya Allah yang kalau kita berdiam bisa kedua nih jepang ya Allah di pokoknya orang ada berdiam kita bisa kedua nih tuh mun wani ada di hadapan. Nah dasar kedua nih juga ini sini dasar wani orangnya cuma hakon aja berdiam tuh. Nah cak sidin masih belum untuk berkali bahari selesai sudah nih paket dulunya dapat sidin diberi beladam nih. Nah lalu di sini ada dua kesimpulan yang kita ambil lah kita pelajaran. Yang pemulaan tadi hadis yang pemulaan yang berpaget tadi itu kisah pemurah ya Allah jangan sampai kita kada bersifat pemurah walaupun kada yang diberiakan. Nah yang kedua hadis yang kita baca di sini ada dua kesimpulan. Pertama hendaknya kita jangan sampai dulu nah bersifat mengganggu lawan makhluk Allah Ta'ala ini mengganggu, menzalimi. Maka memikirkan supaya orang jangan terganggu, jangan terjalimi itu lebih diutamakan daripada membenyaki ibadah. Biar ibadahnya yang wajib-wajib aja, kada usah membenyak-benyaki. Tapi kita pikirkan dulu kayak apa sikap kita 24 jam itu ada kan yang orang tuh terganggu. Baik tetangga kah? Atau siapakah? Baik terganggunya karena ucapan kita kah? Karena tingkah laku kita kah? Terganggu, terjelimi atau gara-gara kita berurusan kah atau apakah? Sebab bila kita mengganggu orang tuh kena kadar itu, kada ikhlas. Nah maka amal ibadah kita yang banyak ini tuh, walaupun diterima lah. Apalagi mun sudah kada diterima ibadah mungkin ini kita nih beramal ibadah ikhlas sudah ya lah. Ulun misalnya, beramal ibadah ikhlas, berarti diterima oleh Allah Taala. Bersedekah ikhlas diterima oleh Allah Taala. Dan barang yang digawi tadi halal aja maka diterima oleh Allah Ta'ala. Bila diterima ada pahalanya. Maka bila sudah ada pahalanya belum tentu kita kena merasakan nyamannya pahala itu. Walaupun sudah diterima. Walaupun sudah ada pahalanya. Kenapa? Jangan-jangan karena pahala kita yang sudah diterima yang jadi pahala nanti diambil oleh orang. Yang kita kadang merasa. Pernah suatu hari kita mengganggu orang kah? Atau menjalim orang kah? Nah, atau mengambil hak orang kah? Atau hutang nggak dibayar kah misalnya? Sama aja tuh juga. Maka amal ibadah kita tadi yang sudah diterima oleh Allah yang ada pahalanya tadi dijulung ke orang itu. Misalnya bang kita nih buntat di dunia kada ada amal baik juga sekalinya. Amal baik kita kada ada yang saking membayarin itu nah. Kada ada. Nah maka kejahatan orang yang kita ganggu itu dijulung ke kita. Pada tuyukannya kita sudah yang gawian kada bagus di dunia jaga masuk neraka ini kejahatan orang pulang kita terima bertambah lawas di neraka. Nah itu satu jangan sampai kita berpikirnya itu menambah-nambah ibadah berbanyak-banyak ibadah. Nah lihati dulu dalam istilah usul fiqh itu darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Memikirkan supaya jangan sampai terjadi kerusakan-kerusakan di amal, di ibadah itu atau di masyarakat itu lebih diutamakan dulu daripada memperbanyak kebaikan-kebaikan. Nah, lihat ini bila ini kugawi cagar jadi kerusakan harus saja dulu. Nah, itu dulu dilihat dulu. Nah, termasuk pian nih ulun madakannya malah jadi bener nah ini. Ini jero. Nah, kayak gitu sembahyang. Bagus kan sembahyang. Tapi mun di tengah jalan bagus ada juga. Bagus gawin kita kasih apa bagus sembahyang kita di tengah jalan. Mengganggu siapa? Mengganggu orang jalan. Nah, atau misalnya kecuali aja kalau seluruh yang amun kayak sekumpul orang seluruhnya sepakat jabatan atau jabatan ada masalah itu. Nah, ini misal kita ada acara segala macam, itu hati-hati benar. Kawan itu di masjid sekali acaranya. Jangan model kayak di rumah yang kita kada tahu di situ apakah orang tuh katuju acara itu, karena itu mengganggu hak umum di jalan. Nah, jangan-jangan pahala kita habis di julung orang yang terganggu itu. Kita kada tahu itu, jadi hati-hati benar ya. Atau misalnya beracara-acaraan, sungsung isau ini deh. Sungsung pada biasanya 4 jam 7 nih. Sebelum jam 7 sudah bisa. Nah, misal kita acara maulidan misalnya apa kan misalnya, jangan terlalu nyaring. Sampai kemana-mana kadang-kadang macam apalagi sudah lipat jam 10, jam 11, jam 12. Kenapa? Karena ada orang garing,
ada kananakan yang halus, hendak guring, macam-macam ya. Ada kita benda kayak gaya orang panan itu ngomong kuriakan. Misalnya nih, orang terganggu. Nah, ini hati-hati benar. Kadu jangan mulitan aja. Nah, bujur jadi babulitan itu bagus saja, cuma jangan sampai mengganggu orang. Bahkan orang yang terganggu ini walaupun bukan orang Islam, ada kena hitungannya. Apalagi bukan orang Islam. Nah, ini penting benar nih. Nah, yang kedua, bila kita diganggu orang bersabar. Nah, mengganggu jangan, bila diganggu orang bersabar. Itu nah, Allahu a'lam. Baca di pelatas. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه إلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن الصحيب الراتب وشيخ علمنا عبد الله ورسول إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن عبد الله العطاس وصولهم وفروعهم أن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله.
سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه والفضل بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه بخلقه يا خبيرا بخلقه والفضل بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه والفضل بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل الفضل بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل الفضل بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الفضل بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل الفضل بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الفضل بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل الفضل بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة
غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة لسيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وزوجه وذريته إلى روح سيدنا الباقي المهدى محمد بن علي وعلى وصله وقرئه ذوي الحقوق عليه أجمعين إلى روح سيدنا بركة الصاحب الراضي قلب الأنفاس الهدي وعمر بن عبد الرحمن العنفصل إلى روح سيدنا علي بن عبد الله ورسول إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن عبد الله العنفصل وصله وقرئه من ذوي الحقوق عليه أجمعين ثم إلى روح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى روح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين من الأرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم يرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين الدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حدث رسالة أرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا لكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد جاعين وضباغ ومن شر كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم حفنا بالتقوى والاستقامة وإن المذبة الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصلى اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورزقنا كمال المتابعة له ظاهرا واضنا يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.